Июнь уйӑхӗнче ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, ҫӑнӑх, аш-какай тата сӗт-ҫу хакӗсем ҫур процентран пуҫласа 7% ҫурӑ таран чакнӑ. Кулленхи апат-ҫимӗҫ карҫинкки ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикинче 3286 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 5% яхӑн ӳснӗ вӑл. Ҫавна май лавккасенче Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ сутаҫҫӗ-и? Ҫынсем ытларах ӑҫти тавара туянма кӑмӑллаҫҫӗ? Лару-тӑрупа ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Шупашкарти Элкер урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ вырӑнӗсенче ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне илме май пур. Кунта республикӑри районсенчен ирпе ирех тӑрса ҫӑмарта, пахча-ҫимӗҫ, ҫырла илсе килеҫҫӗ. Муркаш районӗнче пурӑнакан Тамара Петрова та ывӑлӗпе кунта ҫӗрулми сутаҫҫӗ. Вырӑн пурин валли те ҫитменрен ир пулакан тухӑҫа сутма сӗтел те пӗрле илсе килеҫҫӗ вӗсем. Ку ҫитменлӗх ҫитес вӑхӑтра пулмӗ. Тӳлевсӗр суту-илӳ лаптӑкӗсене пысӑклатма тӗллев лартнӑ, пӗлтерчӗ Сергей Артамонов. Миҫе тенкӗпе сутатӑр паян кӑна? Паян самай пысӑкраххи темелле 40-пе вуннӑ хушшинче. Килте хушма хуҫалӑхра ӗҫлесе укҫа ӗҫлесе илме пулать-и вот сирӗн шухӑшпа? Ҫулла пулать. Суту-илӳ лаптӑкӗнче вырнаҫнӑ сӗт автомачӗ патне те ҫын килсех тӑрать. Литрӗ 26 тенкӗ тӑрать. Сӗчӗ пахалӑхлӑ та тутлӑ. Ӑна кирек мӗнле вӑхӑтра килсе туянма пулать, теҫҫӗ ҫынсем. Илетпӗр те ҫакӑнпа шӑлатпӑр, аякка лекнине, и ҫакӑнта хурса хӑваратпӑр. Вӗсем хуҫисем пуҫтараҫҫӗ. Удобно-ҫке? Удобно. Букет Чувашии предприятин лавккинче кашни утӑмрах чӑвашра туса кӑларнӑ продукци. Пахча ҫимӗҫ, сӗт-турӑх, ҫӑмарта, аш-какай, кӑлпасси, пылак апат-ҫимӗҫ. Илме килекенсене хаксем те, тавар пахалӑхӗ те килӗшет. Кашнин карҫинккинчех хамӑр республикӑри продукцие курма пулать. Ҫӗршывӗпех ӗҫлекен суту-илӳ центрӗсенче те Чӑвашри апат-ҫимӗҫ йышланни палӑрать. Магнит гипермаркетра пӗтӗм тавар калӑпӑшӗнчен 25 проценчӗ вырӑнта туса кӑларнӑскер. Шупашкарти шыва, мороженӑйпа сӗт-ҫӑва, чӑваш ҫӑкӑрне хапӑл туса илеҫҫӗ кунта, пӗлтереҫҫӗ сутуҫӑсем. Ҫитменлӗхсенчен, конечно, курӑнать. Паянхи кун эпир вот какайне ӳстерме пӗлетпӗр, а магазина какайне ҫав-ҫав какаях тӗрӗс вакласа илсе килсе парса сутма пӗлместпӗр. Ҫӗрулмине туса илме пӗлетпӗр, килти пахча ҫимӗҫ туса пӗлетпӗр, тӗрӗс ҫуса, упаковать туса, фасовать туса ӗнтӗ илсе килсе сутма пӗлместпӗр. Вот ҫак япаласемпе, конечно, пирӗн пӑртак культурӑна ӳстермелле пулать. Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Республики халӑха тӑрантарма апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ туса кӑларать. Малашне ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннипе улӑштарма тата ӑна ытти регионсемпе ҫӗршывсене турттарас калӑпӑша ӳстерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.